Dikting hak. Coba di paling belakang. Oh? Oh.
Huria ni Tuhata, dihamu amanami doho inanami ruas ni huria, adorang sutapuka parminggota, tapara di marohata doho pikirata, lau marsoba tu tutuhata, parjulu mahita martangiang nahohom dengan atawi. Amin. Marid di mahita. Hite-hite goar ni Dewata Ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Mga sahod Dewata say hamonangad do ulaholotta, ngot maho ali parhinaloan, tarsungkul maahu di buha siang hari. Pujiok kumahodi tonga-tonga ni akka bangso ali Tuhan, idehonok kumahodi tonga-tonga ni akka marga. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan Dewata para si roha na sumurung, mauliate marhanami tuho, ala di jauho hami tu pakirimon di hanguluan sa liling nililing na. Sa ilehon matodim tu roha nami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni roha nami. Jala asa hulului hami akan na may banwa gidyangi. Pargogoy mahami manaluhon sa luhut na naing mga bathami tu hasonangan. Say pagadda hapursyaon, pakirimon dohot maupomon ni roha nami, asamo nang hami rodi tujungna, lau majalo tu pali hami di jolom, ala ni anakmu Tuhan Yesus si Pangului. Amen. Mari di mahita. Sai puji Tuhan ta Yesus Kristus.
nasagaya emeta tujolona namet na nam akana ubaga itu jiwa gornada. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik paunopon dohok lapatanna. Patik paunopon, unak komamunu, dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohatta debata, jalekon holong rohatta di ibana. Asaunang hita olo mabahen sahit tunasa na mangulu. Ikon roha panguluhod do rohatta di nasa na mangulu. Ido sahakna rap mahita mangidugugu tuadupan ni debata. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon na hubar tupatik mi. Amin. Merid di mahita. Tapasirip jala tapauduk marohatta dia dopan di debata, lau manopoti akadosata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo kami di jolom martangi yang tuho, dada mangasahon hati koran nami, na mangasahon asini roham na gudangido, saya si maroham mida sadok bangso nami, sesa madosa nami sa lugutna, say sungkuli maroha nami, asa muba roha dot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesahan ni dosa. Umoko pita gabi dosa do ibana, naso tumadda dosa di bahin debata. Asa gabi hati koran ni debata hita marhiti-hiti ibana. Hasangapom madi debata na digijang. Amin. Merid di mahita. Di pasada horong lain
bata turpuk ni hari mingguon imana tersurat di Hesekiel 2 mamukka siya ayat 1 sa rodi ayat 5 tajahama margati soring. Jadi didok ibana matuau ale anak ni jolma ojak ko mapakmu asa makataya utuho dungi uju makatai ibana tuau bongot matod di itu bagasan au laos di pajongjong au di patu gabe menangi au tu inal makatai dohot au dungi didok ibana tuau ale anak ni jolma au marsuruh ho tu halak Israel tu bangso akan mengguturi dopa kau nang nasida nang opu nasida saya merbalik dosia nau rasi rasa sadarion au matongom marsuruh ho tu anak akan apir bohi dohok natakang marroha jala dohonomu matu nasida boti hatani Tuhan Jehovah alai yang nasida manang tangi honon na manang dang ay bangso pangguturi do nasida gabi di boto nasida no ngadong panurirang sada di tonga-tonga nasida ido sahakna martua mana tumangihon hatani di bata jalan no peopsa amin. Mari di mahita Atong ringgas malam abuan baritani tuakai tua kamar gadinga holom asada potan dohoti dikasih nai marade sama di debata jong mahita Unahon mga katindakon Kristus na punahitaon asa pangagro tewarani marsomba tu raja tidak ko mahaporseaw tahi songon nahi na tidak ko nidong atas sa porseawn di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan natong palangi dohok tano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasaray ima na tinubuhon di si Maria nagabi-gabian siya tod di porbadia adora sohaguan hido tuhata na tumahon na bernit di pangguman ni silatus na matitarpajal do ibana di hau binur silang na tua-tuan waruturu dun ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lauhud betul siam di bata Jehovah amanai pargugu na suatu dosani di si ibana pay mamulak suku tu tanohon manghumi halak na mangulu dohok namate au porsea di todi borbadia jalarong sada huria na badia huria atau bani halak Kristen akan na badia dohok dihatukan dosa dohok dihatai nama dohok mulak mangulu suku daging halak na mate dohok dihanguluan na surah-surah amin. Tapi gema titing na masa di huria tadi bagasan na sa minggu tikting namasa di HKBP Stoyo
Minggu 4 Juli 2021. Goar dohot topik minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu 5 dung Trinitatis. Manang minggu palimahon dung minggu hasi tulusadon ni debata. Topik minggu. Borhat maho jala baritahon mahatani Tuhani. Napaduahon. Ruas napindah. Mulai sadarion minggu 4 Juli 2021 nunga pindah huria keluarga Rio Santoso Lumban Raja inangi Ratna Boru Tajulu dosada danak pindah huria tu HKPP Jeriko Martubung Resort Medan Marelan Distrik Tulupusada Medan Utara. Napatuluhon parmingguon di Bagas. Mardomu lam tutorop ni masyarakat DKI Jakarta dot ruas ni HKBP Stoyo na terpapar COVID-10 sia. Dohot buah-buah na rosian ketua RT dohot RW na pabotoan ia lingkungan ni gereja ta HKBP Stoyo sonari di posisi zona merah. Hombar tu PPKN darurat 03/1/20 Juli 2021 dohot arahan Menteri Kesehatan Gubernur DKI Jakarta dohot Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta marhite surat naung nijialo taringot tu parmingguon ni gereja pabua ibadah minggu HKBP Stoyo tanggal 4 10 Juli 2021 dipatupa secara offline live streaming jala dihuton jala tayuton ma di Bagas tabe ibadah minggu tanggal 4 tanggal 10 tanggal 10 Juli 2021 di gereja Masohot Majo. Ibadah minggu boy ma tayuton marhite channel YouTube HKBP Stoyo di pukul 10 WIB Marbahasa Batak dohot pukul 15 WIB Marbahasa Indonesia. Songonima pinasaat buah-buah tuhita ruas HKBP Stoyo dohot ruas tamu. Toktong mahita menjaga kesehatan B, jala tahiuto ma protokol kesehatan. Tataknya koma asa tumibu sahid koronaon salpu. Di pas-pasu Tuhan mahita. Napopaton. Pertanyaan sektor live streaming. Patuponi huriata do pertanyaan sektor marhite ibadah offline di gereja dohot live streaming di hari Kamis 8 Juli 2021 pukul 10 sia 30 WIB. Nani hasuton ni padita dohot parhalado HKBP Stoyo. Pinangido ma tu nama kasuhuton padita dohot parhalado asaro madohotoi ibadahi. Jala ruas na di sektor-sektor boy ma mandohoti ibadahi marhite-hite channel YouTube ni huriata. Link ibadah pertanyaan ini disagion situa sektor 30 menit andorang so dipuka ibadahi. Marsangap ma debata. Napalimahon. Buah-buah tu ruas taringot tu iuran. Nunga di pabotohon huria marhite tikting sop kopi. Naung ditongos tu huria tuhuit. Naung ditongos tu hita marhite WA grup huria do sektor B. Di bahini pinangido ma tuganup ruas asta taparawaho ma goarta B. Molo adong nasalah naung na ikon si patureon asa tasuku ma tu sekretariat ni huria. Naponopon barita habut niroa. Nunga jumolo marujung ngolu amang marulam simamora Rabu 30 Juni 2021 tutup umur 70 tahun. Hinabaluon ni inang teoris boru sitorus.
sian sektor warung gudeg. Tuhan tama na mangapuli sude keluarga na ditinggalhon. Napa pituhon sumbangan. Di jalo huriata do sumbangan bunga ni altar tu Minggu 4 Juli 2021 sian keluarga NN sian sektor SMA semea. Hamaliotan nasida di pandonganion Tuhan sehat-sehat sude keluarga. Di pas-pasu tua tama keluarga na pasahaton sumbangani. Lau pasikopon tiktingon boy mata jaha di tikting PDF naung disagion huriata. Songonima saat ni tikting di minggu ta sadarion. Di pasu-pasu tua tama hita salutna. Botima. Mari di mahita. Ikotogo ano kabarita tuingama na horomi inahongan hasitongan rame na manoktongi rame na manoktongi ay namitar do hati satu naholoni kuasani Kristus hatokong saleleng-leleng nai. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas madihita saluhutna dihamuaka amanami nanami ruas ni huriah HKBP Sutoyo nama dohoti parmingguon sia tonga-tonga ni bagas nabi dohot nama dohoti parmingguon di bagas joro ni tuhatta hatani debata nagabe jamita di minggutta sadarion imana nienet sian barita nauli na sinuraton ni si Markus di biddu onom mamuka mai sian ayat onom b Tolhas rodi ayat 10 tolu. Takasma tapai hutihut di bagasan rohat tabe. Songonon ma hatana. Laus diliati ma akahuta dinasaluati mangajari. Dungi dijau ma na 12 jumonok. Dibuka ma marsuru nasida merdua-dua. Dilehon ma tu nasida huaso. Mamaksa akatoddi nahodar jala diorai ma buanon nasida manangaha tutong adalan manang roti manang hajut manang hepeng di hohospe daholat tukot alai dengkado marsipatu hamu jaladang jadi pakyong muna baju-baju dua ninna laos didok tu nasida ia dung dibongoti hamu jabu disima hamu mian pai maborhat muse moloadong disi isini huta naso ulo majako kamu jaladang ditangihok katamu tadi kok kamu mai laos pirpirhon hamu ma nang orbuk nalohot di tot muna bahen panidangion tunasida. Jadi borhat manasida marjamita madokkon paubahon roha. Jalatorop dosi bolis di pabali nasida lan nahacita dimiahi gabe malum di bahen. Ido sahatna.
dihamuna akadongan saha porsiao di bagasan Kristus Yesus. Adongdo istilah nama saya populer di partikian na parpudion na jot dipakai taringot tu jabu manang bangunan rumah dengan istilah tipe minimalis. Nomor 8, memanfaatkan lahan yang sedikit namun tidak mengurangi keindahan maupun estetika, terutama juga tidak mengurangi fungsinya. Jala mulotaida isarani jabu nang pe minimalis alai buido dengan maringana di tongani bagasi. Nang pe minimalis buido nyaman maringanan dijabui. Jala sungguh sangat bahagia. Jala bohama molota pakai istilah ontu gaya hidup na minimalis atau dengan sebutan gaya hidup sederhana. Nah, molota dok na minimalis ima membatasi barang yang dimiliki dan fokus pada hidup yang sebenarnya. Membatasi barang yang dimiliki tetapi fokus pada tujuan hidup yang sebenarnya. Tidak merepotkan diri dengan sesuatu yang tidak berguna. Cuma yang penting dan berguna saja yang diurusi, meninggalkan sikap boros, tapi hidup simpel tetapi juga bisa seoptimal mungkin. Jala memang terjot-jot dohita di bagasan ngolu tahun, memikirkan hal yang tidak penting sehingga kita tidak fokus pada tujuan apa yang sebenarnya yang kita cari. Dada holan di bagasan pangulaun siganupari, alai sudenang disakape bisa saja kita memikirkan hal yang tidak penting sehingga tujuan yang utama tidak menjadi pusat perhatian kita. Hape adong do istilah manang padohan make to easy. Dan itu juga bisa kita pakai sampai sekarang, membuat segalanya menjadi mudah. Jalan apolana songonod do na diodolhon ni Tuhan Yesus. Yesus ingin tampil sederhana, marseding, merbarita nauli, dipermudah dan jangan dipersulit. Alai memang laos gudang don waengon na berpikir terbalik, kalau bisa dipersulit kenapa dipermudah? Kalau bisa lama kenapa harus dipercepat? Hape diajarhon Tuhan Yesus do taringot tu perbarita nauli dohot gaya hidup minimalis ataupun gaya hidup yang sederhana. Jalan makatai pe jot-jot do hita songoni. Dangapala rikot nian godang padohan manang akka preambulna gabe intina hurang tamaknai. Jala imana taida di bagasan turpukot didok disi jala diorai ma buanon nasida manang aha tutongad dalan. Manang roti, manang hajut, manang hepeng di hohospe, baju-baju dua, minimal barang naboy dibuan. Didok daholan tukot dohot marsipatu hamu. Bahasa pola didok tukot dohot marsipatu. Tukot adalah memandu ataupun membantu kita ketika kita berjalan sungguh sangat jauh. Dalam marsipatu ima asabui dengan merdalan sopola tertuk-tuk sima jojaki. Alai terlepas masih ani nanaing dohonon ni Yesus gaya hidup memikir narumikot di ngoluon unang susai diri alani si panganon. Unang susai diri alani penampilan. Unang susai diri alani eksistensi. Unang susai diri alani popularitas. Nang akka na asing pe. Banyak orang yang susah yang memikirkan tampil
ataupun memikirkan penampilannya. Banyak orang yang stres di dalam kehidupan ini yang hanya memikirkan eksistensinya atas asa ditadajol mahita. Begitu pemikirannya. Banyak orang yang tidak bisa tidur hanya untuk memikirkan popularitas, sehingga dia tidak fokus untuk melakukan pekerjaannya, sehingga dia tidak fokus untuk melakukan tugasnya. Alai saya dipikiri do na asing, akana asing, na sopola rikot di bagasan ngoluon. Penampilan, eksistensi, dan popularitas. Habis asitong napadohan ni Jesus sahat ula persuruan na pinasahat na tuhita. Sebagai apa kita disuruh oleh Tuhan, itu yang kita kerjakan. Sebagai perbarita na uli disuruh debata ido na naing taulahon. Naing gabi parhalado di tonga-tonga ni huria ido na naing taulahon. Naing gabi ruas di tonga-tonga ni huria, tanggung jawab sebagai ruas itu yang harus kita kerjakan. Sebenarnya apa yang mendasari hal ini? Karena memang marhite-hite haporsiao di Yesus bahwasanya Allah selalu marpanarihon di bagasan ngoluni jolma. Idobahenna disuruh Yesus mabuan na minimal. Dia tidak menyuruh membawa bekal yang banyak. Alamamoto do Jesus adong do sada budaya na marpanarihon di bagasan ngoluni jolma. Setiap orang pasti ada prinsip martamue. Molotajaha di Lukas takas do didok isi hamu na marale-ale gabi ditopot may mareak to ngaborngin madok tuibana ua pasali au tolu roti. Lukas 10 sada ayat 5. Dengan demikian kehidupan manusia yang sebenarnya adalah marpanarihon maradop podonganna. Pola daripada hidup manusia itu sebenarnya adalah dia memikirkan sesamanya, dipikir hodonarikot di bagasan nguluni donganna. Yesus madok ikon pos dorohata diulaon marbarita nauli. Say na di parade di batado akajol manalas roha. Martamue tu parbarita nauli. Isarana di halak Batak manang di ngulut taon adong do budaya keramah tamahan ate. Mulo didok adong acara tapatupa manang nacara dia pi jarang do tar didok rupane duksidong acaraon marsipanganom mahita danga pala didoki. Alai didok ba dung sidong acaraon adong do tapatupa ramah tamah di sadainganan. Lapatan na partamueon hospitality. Jalah ado Paulus ditamue Lidia sianteatira asarona sida tujabuna. Di Lukas di ulaun ni apostel biddu saplonom ayat 15 didok asadung terdidi ibana dohot dongan nasajabu diapoi mahami nin nama. Molo natutu au porsea dituhani di rohamuna sorang mahamuja tujabuku pola disosoi hami. Molo talehon ngulu partodion sarihonon ni nasida madihita akan harikot di pardagingon ni parbarita naulii. Jala contoh di halak Batak pe adong do keramah tamahan ate. Adong do hospitality di halak Batak marhite paddohan paramak sobalunon partataring soramitop persakalan so ramahiyang. Jala di halak Yahudi pe adong do tradisi menyediakan roti cadangan buat tamu. Mulu adong na manuktu hijabu makarikoton si panganon ikur radi do hita mangalehon alani ganupari do ina dijabu paradihon roti tu tagam-tagam tuang kananaing ro mangido. Asa materi bukanlah segala-galanya. Godang do na marpikir uang
berada di atas segala-galanya. Semuanya bisa ditangani dan dilaksanakan dengan uang. HP molo holongan di hepeng, maka hidup kita akan konsumtif. Hidup bahen nadidok Paulus tu Timoteus di sada Timoteus 6 ayat 10 ay urat ni nasa hajahato do roha na holongan di hepeng. Jesus pedi boto do rikot do hepengi. Alay di boto Jesus do adul marga panarihonon ni debata. Somal do tabigi padohan uang bukan segala-galanya, dang boy dituhor hepeng holong ni roha. Dang boy dituhor hepeng bakat. Tidak bisa dibeli dengan uang haluaun. Alay itu tu bahaluaun na dia, ay dotong. Unang tapi kiri haluaun na lelehon ni Portibion. Haluaw na nilehon ni debantado. Tidak bisa dibeli dengan uang kebenaran yang daripada Tuhan. Tidak bisa dibeli dengan uang partikian hadameon. Alayak kana porsia di debata nangaka parbarita na uli mengandalkan panarihonon ni debata alani pasiding ma songon nani dokni Paulus tu si Timoteusi ay urat ni nasa hajahatod do roha na holongan di hepeng. Yesus paingoton akasisian na unang terjebak tu bagasan kehidupan materialis. Materialis imaha porsiaon na madok materi do permulaan ni saluhut. Hepeng do na mabahe jolma bergerak lahu mangula-ulaw na. Belum tentu juga. Molo adong uang na, alay dangadong rohana, tidak bisa juga bergerak. Alanido, adong do, padohan ni na tua-tua di halak batak, namat say takkas, tapar siajari jala bagas pakorhon na, tumagod donin na mamora di roha, siyan na mamora di uang. Tumagod do jolma mamora di roha, siyan mamora di uang. Alana molo jolma na mamora di roha, dia akan menjadi orang yang buas. Alai moloholan mamora di hepeng do dang mamora di roha, dia akan menjadi orang yang kikir ate, bahkan didok gabesi holit manggil. Jala gudang jol manawar pikiran materi do na perjolo na primer sian jiwa semangat nang partodion surya ke aktivitas boy terlaksana alani materi nama korhon. Dan perhatikan, gereja tidak pernah memiliki uang lebih dahulu, tetapi gereja memiliki semangat pelayanan. Jadi alani ido unang gabi di holsohon di tonga-tonga ni huria taringot tu materi, tetapi bagaimana semangat pelayanan dapat dilakukan. Bagaimana semangat di dalam melayani kita lakukan di dalam gereja kita. Godang do nama dok materi agama adat holong ni roha martuhan marbarita nauli boy mardalat dengan ikon adong do sinamot ujungna gabi godang ma na martuaton tu hepeng atau menjadi hamba uang di 2 Timoteus 3 takas do didoki mardebatahon hepeng jala najorbut do molonunga mendewakan materi. Ujungna gabi adong ma kelas-kelas status sosial di tonga-tonga ni jolma, adong alak namora, adong napugos, adong nasangap, ala gudang kepemilikan na, jala adong nalea, ala otik artana. Materialisme bisa saja mengatakan tidak ada Tuhan, tidak ada malaikat, dohot partodion, jala ikon adong do jumolo kepemilikan baru be asa adong na partodioni. Alanidora gabi marede manang mengadungi halak badak maila pugos maila susa inna songon simar dani nin narupani. Aka na materialisme do namadok agamai candu tu jolma jala ditikki ni Jesus be nung ngamasa be na si songoni. Ubahin na didok Jesus tu sasahalak jadi ning na Jesus mamadok ibana molo naing sundeng ganho
lahoma-homang gadis Artami parleo tua kana pugos asa mararta ho di banua gijang dungi Roma ho mangihutton au alani diajar ho Yesus motivasi bukan materialisme penggerak iman kekristenan. Motivasi iko parto diodo panarihonon unang materi naing ajar honon ni Tuhan Yesus do marhaposan tu debata pabuan natuk do debata manarihon ngolu ni jolma alani naing madibagasan hauduhon tada ni jolma na materialis ima mangula alani roti manang hajut manang hepeng jala motivasi nasala do mulolaho mardongan saripe alani hepeng motivasi nasala do mulo marminggu marpungu dohot partangyangan alani si panganon ate unang ma tujabunami partangyangan aidang adong bayenon si panganot tusi itu adalah motivasi yang salah. Motivasi nasala do mulo mangulahon adat alani sinamot gaya hidup Kristen bukanlah menurut kategori-kategori kaya dan miskin, rohani atau sekuler, tetapi gaya hidup mengikut panggilan dan kehendak Allah, apapun yang menjadi konsekuensinya. Tapatudos tu hadirion ni halak batak ujui ate. Molo raja perhata di halak batak ujui dakya adong uang rongi nion ate. Alain waeng nung gabi adong uang rongit ade. Jadi ikon manat dohita nang dison. Jala perhatikan juga abdi dalam keraton Yogyakarta gabe contoh donasi dari tata kerama sopan santun tampil sama setara jala menjalani proses pendidikan donasida. Abdi dalam mengula ulaun pemerintahan donasida di keraton Surakarta narosian masyarakat diulahod doi alani rasa hormat rela mengabdi jala penuh dengan komitmen saluhutna diulahon secara sukarela. Nah paduahon na naing idauta diajarhon Tuhan Yesus doa asa bekerja dalam berkelompok dibuka mamar suru nasida mar dua-dua boasa mar dua-dua siala gabe saksi donasi jajalai ko dua halak do saksi asasah hati dakononna mardua-dua ala rikot ni dongan tagonata he namar dongan iba sian napujung di naparjamita 4 ayat sia berdua adong dongan bekerja sama masiurupan ay molo tinggang nasada paheheon ni dongan nama ibana ima didok di parjamita 4 manang di ayat 10 na ade. Asabuhi masih tupahan dia kana hurangan menghindari pemain solo nabui do madabu tugicang ni roha. Adong do edeni korama ala huingoton jala huboton ala huparsiajari na beberapa minggu perpudion. Unang tung bisukho di perbaga roham. Lapatan na ikonadong dotong namadongani. Ada yang mendampingi rikot do dingoluon sahabat, rikot do dingoluon namardongan, rikot do dingoluon narap, jala unang be say merbedai ade. Jadi unak say niluluan beda ade. Ay mga luluidongan na maolad do. Alay mga luluyalo satokid do ade. 3 tahun iba, manang na 5 tahun iba di sadenganan, belum tentu boy sude inganani manang nadinganani dongan niba. Alai holad 2 minuti ba di sadenganan boy ditorgo aloniba ade. Contoh nuaeng itor lau hita tutong adalanan itor marsuraki hita di si isi di so jago. Aong jago ison asa husasa holan ningon ngagok bialoniba besi. Paling tidak dohonon niba ngalalay bawan harwa hinna ngaritik be manok tanongani be hinna. Alay yang gumangalului dongan begitu sulitnya. Perlu do adong sahabat spiritual nama dongani hita asalam patar di holong nirohan ni debata. Sahabat spiritual rikot do adong dongan, rikot do adong sipaingot
unang holan mangasahon nataboto. Rikot doadong nama dongani hita asalam holong rohata tu debata. Dongan nama bahek kita pasiding na holan mamikiri ngolu pardagingon. Perlu dodongan marsitangyangan. Perlu dodongan masih tukola dohot mangula ulaun parsuruan ni debata. Dongan nama ngalehon semangat kerja. Apalagi nuaingon nate. Rikot do sokongan dukungan ni dongan. Torop nuaing akadongata na terpapar virus COVID-19 sia. Holan WhatsApp buido menyemangati nasida. Alanidora dihamuna kadongan natongon nuaing medalani perawatan baik na isolasi mandiri di rumah, baik na di rumah sakit, manang di dia penuaing akan amar sahid nulobi ma sahih nasiha biarat tanwaing COVID-19 sia. Dukungan doa dari semua jemaat tetap ada pada amang dan inang dan saudara-saudara sekalian. Posro hamuna inang, posro hamuna kamang, naksopajupang buhi hita, alai anggo semangat, anggo tangiang ni huria manoktong do madongani hamu. Ingot hamu, godang do naung malum sian COVID-19 siai. Posro hamuna donganan ni tuhatta do, donganan ni saluhut tangiang ni akan amak kaholongi hamu. Perhatikan Jonathan bersahabat spiritual dengan Daud. Napatuluhon unang galemo lo ditulak penuh dengan kesemangatan. Manang bohape adong do kecewaan mulo ditulak ido kan. Manang isepe mulo pinangido si pangido tudongan ditulak iba kecewa do iba. Mangido si pangido ditulak gabe songon nagalido na hilala. Palagi sa halak duli-duli ditulak cintana. Ulo do stres ade, frustrasi. Bawanang so wajar doi. Bisa juga semangat redup, sukacita sepertinya hilang, jalan aing menyerah. Alai marhitido gabe tapangasahod debata di bagasan huasona. Boy do ala somar bisuk kita dinalaho madok si dohonot tak holan na mangasahon parbinotuan dohot hatawot dasar diri. Dohot nasa na adong dihita dada mangasahon huasoni di bata. Alanido gabe didok molo adong naso olo majakon tadikon. Pirpirhon hamu nang orbuk na lohot ditot muna. Mangihuton hasomalan manang tradisi ni Yahudi Ortodoks. Napatuduhon pabuan naso bangso ni debatama nang nasida. Ketika parbarita nauli ditulak ate. Jadi manat-manat sotung adong na manulak parbarita nauli. Tradisi ni Yahudi madok napatuduhon dang bangso ni debata nang nasida. Napaupat ton majala na parpudi patardo huaso ni dibata di bagasan ngulu ni akka na porsea. Ala dilehod do huaso mamaksa akatod di nahudar torop na sibolis di babali. Jalalan na hacita diniahi gabi malu marbarita nauli bersifat holistik menyeluruh. Boy pasonang rohan ni jolma partod di nahodar na sibolison. Nian mula na itar barita do haheheon ni huriatta. Marhite-hite pakobasion na holistik na menyeluruh. Alai ditikin na parpudion lamoru do. Dadapin na binoto hasibot sirini. Alai nuaing nung ngajot-jot be na sinawarahon ni pimpinan ni huriatta. Marhite-hite pakobasion na transformatif. Mengarah ke arah yang lebih baik. Dimulai maisian aka pakobasion di huria. Pakobasion diakonia dan bahkan juga pakobasion bermarturia. Dan kita harapkan ini akan membawa ke arah perubahan ke arah yang lebih baik. Naing mas nian sudah hita mangihuton jala mendukungun asa takasi mardalan marhite namarpos ni roha tu panarihonon ni debata. Amin maratangi yang mahita. Mauliati matuhan di pasahat rohanami itu adopanmu di bagasan minggu sadarion di sudea sidoh tolong ni roham nahu pakilalahok kami terbahek kami Tuhan marhahi pason
nalumubima boy hami nuaing tumangihon hatam pinaung jumulo hubasahat hami akka puji-pujian nami di bagasan edde dohot tangiang nami marsangap mahotutu ali Tuhan di bagasan ngulu nami jala parohon nang pasu-pasu di bagasak kami ganup mau liatin nang dihatam nau kubigi hami anggiat mamar pangulau ni ali Tuhan di bagasan ngulu si ganupari asang giat manoktok kami ali Tuhan mangulahoni jalabuy hami toktong suruonmu dinalaho marbarita nauli aka ruas nang parhalado ni huriam marbarita nauli hobar tu silehon-lehon na adong di hami ganup gabi pasu-pasu matutu hami diakka na humaliak kami tolhas jala takasma barita honon nami barita nauli Tuhan di batama nami nampe marsaur manang marminggu hami siatongan i bagas nami alai dang namar pakurangi dianggo habal gaun ni harajaunmu dohot habal gaun ni goarmu anggiat matutu Tuhan boy hami marpungu di tonga-tonga ni joromon tuak katiki na mangihut dung jolo sumurut panahit na adong di tonga-tonga ni portibion na lumobi ma di tonga-tonga ni bangso dohot negara nami anggiat matuhan salpun gabi boy hami mangulahon ulaun nami dohot denggan songon na somal tutual Tuhan pakorhon ni namasaon gudang do hami namangai gudang do hami na hacitan na lumubi maali Tuhan agoa dia kasiulaon agoa dia kapacarian nang namarsahit ali Tuhan natongon singgip nuaing nasida Tuhan matean pola hitir-hitir nasida ali Tuhan pola godoron saluhut akan namarsahiti mangido mangilehilek mahami tu adopanmu ramotanmu masaluhut ruas ni huria mali Tuhan talumobi ma na terpapar COVID 10 sia na dirawat di Jabu na dirawat di rumah sakit manang inganan akana asing pi ali Tuhan asa unang mangararati virusi di tonga-tonga ni ngulu namion tupadong sian nasida nuaing naung lumubang pakilalaan na toktong madongananmu pasu-pasu ubat na pinangan nasida pasu-pasu nang tangan na mangurupi nasida unang luas nasida marpadilian ali Tuhan alai toktong manasida marpakirimot tuho nang pe ali Tuhan alanyak kabarita na binigini nasida dohot na hurigi hami gudang tahutan gudang hitir-hitir gudang na mabiar di bagasan nguluna alani sahiti alai marpos ni roha tuho mahami di sari hokodo nang ngulunami ali Tuhan songon ni hatam na kubigi hami di bagasan sadarion Tuhan di bata amanami nang saluhut akka ruas ni huriam dia kang ngulu si ganupari lehonan muma narikot di bagasan nguluna unang luas nasida aturaparo nali Tuhan molotung holting penuaing di adopi nasida alai dang gabe marpakurangi pamujion nasida maradopoko akayanak kon na pinalumehon ni Tuhan ali Tuhan mamuk kasian na met sahat rodi na magodang akan marsikola toktong ajar-ajaran munasida parrohaan munasida merbisuk manasida li Tuhan lahu mengadupi saluhut akan masa terlumubi maali Tuhan dinau kubigi hami ikon marsiajar siajabu dope nasida tuak katiki naing ro sobinoto manang nasa di hari tikina anggiat toktong boy nasida bersemangat boy toktong natoras na madongani nasida marsiajar jaladang hating galan nasida diakka parsiajarani ali Tuhan aladang jonok aladang pajupang buhi nasida dohot akka guru pangajari diakka na mangalului parsikolaan na homa toktong na madongani adong naung dijalo di perguruan tinggi alayadong dopi ali Tuhan naso madapot parsikolaan lehonon muma hobbar tutik kina binuhulmu akan na hinirim hi rohana sida
akan oksidung parsikolahan, halaidang dapat dupya parkarejuan, pakatongonomu mayali Tuhan dia katiki naung binuhulmu, dapotan las ni roha manang nasida. Atong mauliati madipasahat rohanami tua dopanmu, mangasahan gua anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita huhut mata pasahat peliata. Ringgas apa uahon dari tanah uli, dari taolon ni Yesus Tuhan. Ringgas apa uahon, aina sitong doi, mabu dari tanah muli, dari taolongan di Yesus Tuhan. Tinggal sababuan dari tanah uli, aitum sotar patudos guna di tanoi. Ringgas sababuan tusu dedong aki, aitum mahiteido malu aton biki. Ringgas sababuan dari tanah umuli, dari taolongan di Yesus Tuhan. Tatang yakom ma peliata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banwa gijang. Hodo hararon ni saluhut selehon-lehon na dinggan dohot na solibasa na mauliutus. Upasahat ami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi huat na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa ho para siyak kami pelian on patibulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalamu tadahami gudang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehoni, oni rodi pamataku, osadohat gogoti, orisalo tarkaku, upaksa Alia manami na di banwa gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banwa to ngausongon na di banwa gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluat siapari, se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hoto pangujunan, palua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Amen. Amen. Dihamuna kamanami nanami ruas ni huriata saluhutna nama dohoti parmingguon di ingananon nang ditongani bagasta ganup marsada-sada sahat mata binami saluhut parhaladun makobasi di parmingguonon di pasu-pasu tuhatta mahita jala toktong mahita di bagasan hahi pason horas. Tani Tuhan tai dua kamar gadina holo asada potan dohoti kita sudah naik marade nang dileleda abosanga tindakon Kristus na punahiton asa tolado pemarani marsobatu rajat kaon kita sudah naik marade